I lungdamnate nai khat sung nangawn khom zo lo. Jesu it lo. It ding zah it zo lo. Jesu a nak it zawh mahmahte leitung zo uh hi. Hih leitung ka gam hi kei cih a tel mahmahte in leitung zo uh hi. Leitung zawh nading pen leitung a zopa Jesu i it mahmah kul. Ama lungpuak bang lungpuak i neih kul. Halleluiah. Jesu lungpuak na neih kei leh Pasian nasem khat le khat nangawn kihazai ve. Cin Khai piang hun zat ni in kuamah piangthak kei hen la, Langdo Khup zat ni ciangin piangthak ziahziah hen cih nangawn i kama i gen loh hang, Jesu na it kei leh Pasian nasem khat le khat nangawn kha sungah kihazatna mah hi ve. Numeite bang kha kilai cin hong kilai thei ahi ve. Kihaza uh ahih cianga ken khatvei hawlgawm ngei ka hi ve. Kha Siangtho khat bek kilai cih bang ngei kei. Khat guak kilai cih om ding maw, no kilai na hi lel ve vua lei ci. Ka hehsuak peuhmah hi ve. Kha kilai peuh ci mawk maw. Jesu na it mahmah kei leh leitung deihnate, minlian nopnate, minthan nopnate, hazatnate, huaihamnate tawh kidim ahih manin tampi nei mah ve, tua hiang mi a deih toto, na puan bang bizu a dim let kei ta, a pawthak ci om den kei ahih tak cianga, a tua a pawthak a silhta deih den kei, lungkim ngei lo dih lel ahi ve. A hiang Jesu na neih taktak leh, tua Jesu it cih taka na it leh, tua na dinmun tawh lungkim cih taka lungkim zawhna Jesu nong guan dim mawk ahi ve. Halleluiah. Keima neih lungnopna kong pia ding hi. Leitung in a piak theih a kip lo lungnopnate hi lo hi ci mawk ahi ve. Bang hangin singlamteh tungah kikhai laitak nangawn ah, Pa aw, amau bang ahi thei lo ahih teh, a mawhna na maisak in cih zawhna, singdawn a hong khai tote nangawn a mawhna maisak in ci-a thunget zawhna, tua lungtang tawldamna, hazatna kihel lo, enna kihel lo, muhdahna kihel lo, lungsim kong guan ding hi ci mawk ahi ve. Keima neih lungtang a cih pen tua ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungtang pai leteh na lamna in zong vang nei ding ahi ve. Na lam kheukheu cianga, hua taka tua bang leltak a ci khat zong a theih loh kala a khut na beng khakha ding mawk ahi ve. Tua itna nei lo pian na lam saisai cianga, den deuh a na kitotpihte khawng a nung pana peuhpeuh, dena teng pulpit tung pan genkhia kha ning a ci khawng na min ah, na lamna pen muh thadah lel ahi ve. Jesu na it mahmah leh na lamna zong mite lungsim sukha ei. Halleluiah. Na kahna in zong mi lungsim sukha ei. A zu a sa kham theih guih theihte nusia liangin na khitui hangin mi kikhel ahi ve. Halleluiah. Keima neih lungnopna hong pia ding. Tua pen leitung in pia thei ngiat lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungtang a pai ngiat ding Topa'n thupha hong pia hen.